Tallinna linna eelarvestrateegia aastateks 2022 kuni 2025 peab tähtsaks kestvust, mis tagab kindlustunde ja linlaste heaolu. Linn on headel aegadel kogunud ja nüüd rasketel aegadel on see võimaldanud pakkuda kriisist tuge. Tallinna lähiaastate finantsseisu mõjutavad peamiselt linnast vähem sõltuvad asjaolud. Strateegia kohaselt jätkuvad investeeringud taristusse liikuvuse parandamiseks ja teenuste kvaliteedi ning nende hulga tõstmiseks. Linna suurprojektid on näiteks Tallinna Haigla, Linnahall, Linnateater ja Peterburi maantee. Linn soovib jääda oma eelarvega plussi. Seepärast hoitakse kulusid tuludest 3% madalamal. Linn hoiab ka võlakoormuse 40% juures puhastulust, kuigi seadusega on lubatud kuni 60%.